Hello, jotono phung kaham, kha khlaio kaham no tongna hinwi. Tini 11 March 2024, hwnkhe tini kaisa entrance tongo, abo wngkha PG Kokborok entrance, hwnkhe post graduate Kokborok porinani bagwi tabuk kaisa entrance ma rwo, hwnkhe aboni salmari tini. Hwnkhe je candidate rokno kha kaham tei best of luck, norok kaham khe rwlaidi, kirina kwrwi, kunu phatar hao kwlaio hinwi laisina kwrwi, norok swrai swrai bwkhano ekdom mind fresh khlai rwdi, aro kiri koro wngkha hwnkhe norok joto pogwi thangbainai. Hwnkhe exam paimani yagulo norok bahai wngkha question paper ba question rok bahai wngkha sahordi. Kha khlaio jotono easy wngkha toni sagla. Jotono belai tough, belai kothin hinwi no sanai hai ma tongo. Hai phano aroni bisingo norokno pass wngnai, norokno jeswk kothin hinwi sa phano norokno tongnai hai ta. Hwnkhe ang kha khlaio norok kaham khe rwlaiano hinwi, hwnkhe ang to abono sanai norok admit card rok twlangna ta pokdi, hwnkhe norokni I card, voter card phano wngthun, Aadhaar card phano wngthun, driving license phano wngthun, jeswk kaisa photo rok gwnang, date of birth rok gwnang, abo hai I card rok twlangdi, hwnkhe norok hall o 1 ghonta ni swkang no ma thango, norokni 3ta o hwnkha hwnkhe norok 2ta ni bising no ma thangnai, hwnkhe abo norokni photo rok nanani tongo, norok aro thangwi sai manani hai ta, norok ba puila fresh rok sai maya phano wngwi mano, dati sogwi di, ulo khe gate rok bondo khai khe norok ma habla, 1 ghonta ni swkang ma habo. Hwnkhe norokni date of birth, password hwnkhe borokno phwrwngwi rwnai, hwnkhe kaisa khoroksa khoroksa kaisa kaisa computer. Hwnkhe aro norok cheating rok khlainani ta uansuk di, cheating rok kunu khlai maya, abo jotono camera thepajak tongo, hwnkha hwnkhe jar jar focus ma khlainai. Hwnkhe norok jephru exam rwi wngwi tongnai, norokni time bo a computer o setting khlaijak tongnai. Nwng jephru simi start khlaio, nini a time choli tongnai hai ta. Hwnkhe ang kha abono suggest khlaina muchungo, abono sana muchungo, norok Kokborok to 75 ta question phainai. Hwnkhe 75 question 26 ni simi chengnai. Hwnkhe 26 number direct thangwi norok swkang Kokborokno target khaidi. Ta hwnkhe norok English rok abo chaya phano wngwi mano. Hwnkhe English o ang saka ageno coding, decoding, missing series, next series, logic togic, abo hai rok question phainai ba article, preposition ba grammatical correction abo hai rok phainai. Hwnkhe aborok norokni chaya phano wngwi mano. Ba jora tongkhe abo paithago nai. Hwnkhe nwng puila Kokborokno try khlaidi. Kokborok 26 ni simi khlainai. Hwnkhe answer rwmani pore save, tarpore next, abo hai khe tha thangwi, ba save rwkhe no bo next wngwi thango. Hwnkhe abo hai khe norok tha thangni. Hwnkhe maya hwnkha hwnkhe barwi tei kaisa o thangni hai ta. A jaga no jaga ang maya bokhorok mihimnani kwrwi. Hwnkhe maya rokno hwnkha hwnkhe ang khe sao, aswk rwnani ta naidi. Tamo hwnkha hwnkhe a chamani phano se nwng kisisa tanjagwi thangnai, nwng se negative marking tong. Hwnkhe aboni bagwi nwng je chamani, je manmani abono rwdi. Hwnkhe kisa confusion tongkhe aborokno rwdi. Ekdom khubo khwnaya kho, nubo nukya kho hwnkha hwnkhe aborokno rwnani dorkar kwrwi. Ang agino sajak 40 to 45 chakha hwnkhe no nwng pass wngnani chances tongo. Hwnkha hwnkhe omono jotoni norokni lamani busu hwnwi mano. Ta hwnkhe o busuno kachiri thangkhe MA sogwinai. MA thangkhe bui bai lathi rijakmang, bui bai dum sajakmang, norok haino MA pass wngnai 60% above mark manwi no MA pass wngnai. Hwnkha hwnkhe abo norok oro se jotoni se norokni choba kotor hwnwi mano. Hwnkhe oro pass wngkha hwnkhe abo haino norok pass wngkha, hwnkha hwnkhe kha khlaio tini joto candidate rok swrai swrai kheno kaham kaham kheno rwlaiano. Hwnkhe exam paimani yagulo norok message rok khlai salaidi question setting ba question paper rok bahai wngkha. Hwnkhe to kha khlai norok kebo to ekdom easy wngkha toni saglak, belai no tough, belai no kothin, belai no kuthuk hwnwi sao hai ma tong hai ta. Tobo norokni tam tam question phaikha rok sahordi, message rok khlaidi, comment rok khlaidi, aro ang norokni question rok bahai nai sao hai ta norok question rok bahai wngkha. Kwlai khe to ang kwlai hinwi sanai, ang kwlai wngjak khe to ang kwlai hinwi sanai je kwlai ma, ani kwlai to norokni to kwlai wngnani kok ya, to phano norok, norokni je BA level pori phaimani a question kwbang manwi no norokno kwlai wngkha hinwi chwng uansuknai. Hwnkhe norok khwnaya kho, nukya kho hwnkha khe to abo to belai no tough hinwi ang uansuknai. Hwnkha hwnkhe amsukno ang sana muchungo norokno best of luck, jotono kaham khe on the time o sogwi laidi, norok 2ta ni swkang no ma sogwi nai, jodi 3ta o rok hwnkha hwnkhe norok 2ta o thangwi ego ready wngwi hai ta, 1:30 rok ni simi no ready wngwi kaham khe hablai tongwi lai hai ta, hwnkhe mobile tobile rok no sak baithang bike khe toni di, hwnkhe norokni mobile rok dam dam ni kwmai phano mano hai ta, hwnkhe tini bagwi aswkno, norokno jotono tei waisa best of luck, jotono kaham khe exam rwlai di, exam paimani phoro chwng teisa hor rogo nukjagwi da man nailai hai ta, hwnkhe aswkno sithung jotono hambai.